Aphrangsi kadokave aphan seme kardom pajirlo, nanglitum arjulongle, arjulongle ne, sitame neli arjulonglo, hako ko abangke voreng avarsai mate sakuri abangke keklem selet. Monit atum kat set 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 voreng avarsai klemkle pu. Bonsitame non a-generation, non alom jongsi langlo pulotangte, hala abangke aphi alamlo, nonke bangso sakuri aphan kelongji aphan tangka sitame alakh alakh thok set set atum sitame do. Non abang isi a-question ke lalo, kopi apotsi non alom voreng avarsai kelong sungretlo? Nanglitum sitame chinilo, science and technology akai pinak. Non alom ke penang an sai ke technology mate machine mesi pachun lap titi. Ilitum pangbar dam sinang, hidi along aphrang ke sok kerot rot ke bangkep bang ingkoi hadak sai choklem longlong. Sok kerot. Sitame non alom abangke inutvet amonit isi a-machine mesi klem lapji. Alanglitum si rot lapji, lapen ke morona sitame pidetji, alanglitum nangbui pivetji. Hadak bang ingkoi, bang thomkep kachoklem longji adim abangke inutvet amonit si pangrumpon lapji. Lasi ilitum thekpon longlo, technology development kevang pen ajoine, technology advance ajoine si penang an ason, penang an asai abangke ilitum aphan nangri redet titi. Sai nangpaklemji aphan abang nangri redet titi. Amatsi ilitum kerengji aphan abangke sungkrung. Ilitum thekpon longji penang atum ke lo kacharli sitame mate neli pen jongjaklo, ilitum avarsai kave pen. Ilitum charlidunji sitame nane class 10 pass po, class 12 pass po, lapen ke ilitum degree sitame itum enpo. Itum arts enpo, science enpo, BCom lahai commerce enpo. Sitame ilitum along skill abangke avedet titi. Hala prekjam prekjam asai kepachunji aphan ma akethek abang, halaso skill abang avedet apotsi ilitum abang prekjam prekjam anat sitame voreng avarsai kelongji aphan sungkrung titi. School along ke ilitum theory si charlipo, ilitum theory, ilitum books tong kopi ma ketok lahai si charlipo, sitame ilitum practically ilitum abang training avedet titi. Amatsi ilitum skill abang avedet. Laso apotsi ilitum practical training sitame kenangsot, ilitum prekjam prekjam skill sitame kecharli kenangsot. Lalo pulotangte ilitum sitame ison bak ilitum kaprek kaprek asai along sitame klemdun thekpo. Sitame dak kasiksak thepik do, athe dak ilitum kecharliji adim sitame kadure si dolang, Karbi Anglong jongsi langdamlo pulotangte. Ilitum hem thikkup along make ave. Amatsi ili family kedo atum abangke halahai angtan kedamsi kecharli damji pu abangke non abangke un-elo, sitame ove kimi atum abang halahai anat sitame focus nangji. Halahai ahin sitame mate la skill development ahin sitame focus nangji. Neli kematha ateng ke. Isi voreng avarsai kelong kesung-i athe abangke population. Population abangke batpiklo, mate la monit aphai abangke batpiklo. Sitame monit aphai ko-ansi kebat ma, hala an abangke voreng avarsai abangke pabat un-edet. Sorkar pen sitame pipon un-e. Laso pen ajoine si penang an atum ke voreng avarsai mate prekjam prekjam asai along choklemdun un-edet titi, choklemdun longledet titi, choklem ingtung sitame cholongdun thekthedet titi. Lapunat voreng avarsai kelongji aphan abangke competition abangke thepik. Athe punat population sitame batpiklo. Lapen ke penang atum abangke nane BCom, BSc, lapen ke BA, lason kecharli atum abangke dopiklo. Lasi lahai ahin anat abangke competition dopik. Laso ajoine si sorkar atum sitame kadokave aphan abangke pachetang phlu abangke un-edetlo. Laso apotsi ilitum kaprek kaprek a-skill anat ilitum kepaphrangdunji aphan sitame mathapon nangji lapen ke klempon nangji, nane plumbers punon, electrician punon, digital workers punon, lapen ke prekjam prekjam asai along an sitame ilitum charli nangji. Isi voreng avarsai kelong kesung athe abangke corruption, nanglitum sitame chinilo. Corruption kopi ason abangke. Bangso corruption pen ajoine si kelong nangji a-ot kedo atum sitame longlelo. Kethek ser kelong nangji a-ot atum sitame longlelo. Mate alanglitum aphan sitame pipelo. Komat ma tangka kethok un, komatsi tangka bui kethok un, hala aphansi voreng avarsai sitame piji. Lapen ke a-system sitame kevik apotlo, non ilitum Karbi Anglong jongsi langdamlo pulotangte ilitum a-system sitame ingtangkring kalidet. Halabangso a-system kechokche ajoine si non hejong voreng avarsai kepaklang nanglitum sitame thekpon longlo. Bangso alam sitame penang ke viral lo social media along. Hadak Karbi Anglong arlo malo bangso a-post, bangso voreng avarsai keklang sitame lapen ke la Karbi Anglong atum aphanlo penang ke. Sitame hadak abangke kaprek kaprek atum abangke reservation do sitame la Karbi atum mate la STH Inglongso atum aphan abangke hadak reservation ave. Lasi lahai ke kopi apotlo pulotangte lake isi a-system kemara apotlo mate a-system abang weakness dokok apotlo. Dak Karbi Anglong arlo methang amonit atum aphan reservation aveset pulotangte lake ilitum a-rights nangkithi kalilo ma. La ilitum methang sitame ilitum matha sinang. Karbi Anglong lake isi a-district lo, bonsitame laso a-district abang ilitum kaprek kaprek Assam a-district atum pen ilitum chepangbar un-e. Athe lake isi Sixth Schedule area. Laso apotsi ilitum aphan special protection nangpi sitame do, special rights sitame do. Lapen ke special reservation sitame nangkipi vek nangji a-ot sitame do. Lapen ke priority kipi nangji lake dak inglong aso mate la tribal aso atum aphansi priority mate ilitum aphansi main abangke important nangpi nangji. Ilitum la tribal aso atum kosonsi kepaphrang dun thekji ma halabangsi latum ardi pi nangji pulo. Nonke ilitum la ST atum sitame hadak general atum alongsi competition dun nangkokpo. Lalo pulotangte ilitum aphan lake kasiksak asonsi dokoklo. Athe ilitum ke nonsi kepaphrang dun nang, hala general atum pen abang competition ji pu abangke ilitum sitame asap kasiksak kedo non mat ke. Lasi ilitum a-leaders mate la Karbi Anglong a-leaders atum sitame lahai hinat pangthek dun pame nangji. Konatsi kechok ma, konatsi kechokche ma. Jongsi kechokche do pulotangte alanglitum lahai sitame chepakeng ponbom nangji. Lapen ke labangso advertisement kipi ko-an tong ahok ne neli pu thekthe sitame penang ke viral lo. Lapen ke isi kedot dam abangke hadak seal sitame ave, lapen ke signature lahai sitame madu signature sitame ave. Sitame neli ning thelo halabangso advertisement kipi lake ahoklo pusi neli mathalo. Lasi halaso advertisement jongsi ahoklo pulotangte hadak abangke kechokche abangke thetanglo. Lapen ke laso apot abangke ilitum pangthek pame nangji lapen ke action abangke enponvek nangji. Lasi dak social organization atum sitame do, prekjam prekjam department atum sitame do, alanglitum sitame mathasi klem pon nangji. Lalo lasi a-system abangke ilitum strong do nangji. Aron atang abangke thirkluk pen do nangji. Lapen lahai hinat abang nanesi corruption pu abangke ilitum avedet nangji. Lalo pulotangte asap ke voreng avarsai kelong sitame asap joichetpo. Dak kethekser atum sitame dopo lapen ke kethekthe atum sitame kebor-i sitame doponpo. Non abangke hala abangke kebor-i abangke avedetlo, kecharli na kebor-i abangke avedetlo, tangka kethokji aphansi matha-e alo. Ajat le chethan sitame kadokave aphan abangke voreng avarsai abangke pador plup abangke lake un-elo, council atum sitame un-elo, state government, central government atum sitame un-elo. Laso apotsi ilitum abang prekjam prekjam asai anat pachingthurji aphan sitame matha pon nangji. Ilitum abang social organization dopik Karbi Anglong sitame alanglitum sitame prekjam prekjam step sitame dengpon me, konane free coaching sitame pipon me, tailoring punon, ai chu kangtip punon, electrical asai punon, digital marketing punon, lapen ke prekjam prekjam dopiklang halahai ahin kepachingthurji aphan ilitum a-leaders atum sitame matha nangji lapen ke prekjam prekjam social organization atum sitame cherapdun nangji. Non abangke voreng avarsai kelong abangke sungpiklo apot la emethangsi voreng avarsai sitame chiri nangkokpo. Chiri nangkokpo mane ilitum si create mate selam nangkokpo. Pangbar dam sinang, neli sitame voreng avarsai avedetlo. Amatsi neli isi pangbar dam nang, neli la YouTube channel abang ingpulo. Labangso YouTube channel pen sitame neli methangsi income source mate tangka kepavangji atovar sitame chetholo mate cheselamlo. Lason thakthak lo si ilitum prekjam prekjam along sitame ilitum skill charli nangpo. Lapen ke ilitum halabangso skill pen tangka kepavangji aphan sitame ilitum matha nangpo, nane freelancing punon, app development punon, lapen ke data entry punon, lapen ke prekjam prekjam dopik, online pen sitame ilitum penang ke tangka abangke pavang pon me. Lasi ilitum halahai an sitame ilitum charli nangkokpo. Skill abang ilitum development abang do nangkokpo. Government pen la voreng avarsai kipi hala abangke free corruption nangpo. Lapen ke alanglitum halabangso asai klemchot abangke chokche, la kadokave aphan sitame kepachingthurji aphan mate la skill development aphan mate la skill kepadoji aphan abangke sorkar atum sitame mate la council atum sitame prekjam prekjam atovar japon me, neli kematha ateng pen pulotangte. Athe ilitum matha sinang, ilitum tangka pichot nane komane aphan rapdamchot abangke lake non pipo, longpo, lapen ke bangso tangka ke avedetpo, lapen ke kaveji ke lapu thakthak. Laso apotsi hala permanent solution abang kipiji aphan sitame matha pon nangji. Alanglitum aphan mate la Karbi Anglong arat atum aphan sitame, non ove kimi, non youths atum aphan sitame isi skill development ahin at kepaphrang dunji aphan prekjam prekjam asai sitame dengpon nangpo. Non abang ilitum langdam pamelo pulotangte penang a-youths atum abangke manghu mangram asonsi do, nane BA charlipo, BCom charlipo, BSc charlipo, anke alanglitum sakuri abangke longledetpo, voreng avarsai abangke longledetpo, anke alanglitum a-life along kopisi klempo ma pu alanglitum sitame kematha kesung do. Alanglitum sitame pirthe dodun ke asap pene pena asai choklem thekthepo, alanglitum sitame mathaji sitame matha sitame matha jongjong chotlo. Laso apotsi ilitum thekpon longji, penang atum abangke alanglitum kanghu kanghi asai sitame klempondet titilo. Asai jokje, alanglitum kaprek kaprek asai choklem thekthe pen. Lapen ke penang atum abangke angtan sitame chongdat dam nangkoklo. Alanglitum chongdat dam pen, alanglitum penang ke apran kedam atum sitame dolo. Kopi pulo pulotangte alanglitum dak ke prekjam prekjam industry, factory lahai sitame ave. Lahai anat kepachingthurji aphan akethan kimum atum sitame ave. Lasi angtan damsi jonghele risk do puvoiphit sitame alanglitum dam nangkoklo, apran le damjui sitame. Athe alanglitum sitame a-family do. Alanglitum sitame chepangreng nangkokji. Athe itum abangke thangnat choklem thekthedet, aning chepa-oi pen alanglitum kangri kangkrang ahormu sitame alanglitum rimdunpo. Lapen ke alanglitum a-life akai sitame chephalang dunpo. Hor jun chet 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 chetpo, ning chepa-oi, chepameji pupo, hor junpo, cigarette mongpo, drugs chopo, Lapen alanglitum akai abangke chepavirdetpo. Lasi penang ke youths atum aphan sitame effect pik bangso unemployment mate voreng avarsai kave pen, kachoklem athai ave, chodam athai ave. Halaso apot effect pik. Lapen adhek atum thekpon longji nanglitum, penang youths atum abangke politics along sitame involve dunpo, lapen halaso politics ka-involve dun ke lake nani mesen akam abangke kalilo. Penang atum abangke chesorsa dunpo, chebohong dunpo, meme henono alam chedan dunpo, lasonsi do. Kopi apotlo pulotangte lahai unemployment lo. Lapen ke youths atum aphan sitame hala hingno dak leaders lo pulotangte alanglitum aphan abangke direction paklangji ke meme hingno a-direction sitame paklang ponpo. Lapen ke bangso ajoine si Karbi Anglong sitame tomon hingno sitame nangjappo, non sitame nanglitum thekpon longlo. Ilitum angbong si ilitum chipu seroi ret, ilitum permanent solution mate mesen atovar kevanji alar abangke ilitum chejong seroi ret, a-solution abangke thangta ave. Ilitum abangke amuk chokche, amuk chokche pu abangke ilitum chejongpiklo. Leaders chokche, hala chokche, hala ke sonsi keklem pu ilitum chejongpiklo sitame solution vanglo ma, answer vanglo ma, ilitum akejok longlo ma, ilitum kejok longle, ilitum kaike koson ma kave halasonsi ave lethot lethot. Kaike ilitum along koson a-problem ma kedo halasonsi do lethot le lethot. Laso apotsi ilitum chiputoret alar abangke ilitum isi mesen answer, mesen a-solution, mesen atovar kelongji aphan abangsi ilitum chingki chethan nangji. Non abangke hala abangke ilitum thekpon longdetlo. Methang angbong si thangbak be alam si ilitum chepangjar chot asonsi mandet. Lapen isi ning kangsamse neli live along ke-face mate neli kachechar abangke lasonlo. Komane jongsi a-power dolo, komane abang jongsi inut a-leader lo pulotangte alanglitum si hala kachininedet atum aphan abangke alanglitum si tovar paklang nangpo, mesen atovar nangja nangpo. Non abangke alanglitum kejaji alar abangke alanglitum hala kachinine atum aphan sitame berthu rup rupdet asonsi mandet. Alanglitum mate la keduk kelak arat aphan kerapji alar abangke ale cho-en-i rong, lason sitame mandet titi. Laso apotsi lason abangke ilitum a-society along abangke hingno dakji, ilitum chingthur thekthedetji. Bangso video ko-an dong important ne neli chinine, bon sitame neli ning matha ithe ithe ni alam dolo si bangso video along pensi nanglitum aphan sitame express lo mate nanglitum aphan nangchethanlo. Jongsi dak konane kele damde do pulotangte nanglitum sitame diya pon-iktha, ilitum kaprek video along puthot chetong thunang, dome thakme, kardom.